Эфирге сакасыр информационный бирини көрөгөт бучаска. Алмаз эрген банкоматтарыттан мөлүөнүнөн сумманы уорбут ини би Булаховтор көңүллөрү быгынна. Республикага 39 километр усталаах күйөк төлөн утага тардылган 2 тынчы кереңе лорор жени газдыр соруп турар. Кылгыз кемейде кийинени устууга улустаа күрөх амма болана аста. Алмаз эрген бан банкоматтарыттан киберпрограмма көмөтүнөн сүрбө 1 миллион солкобайтан такса сумманы уорбут ини би Булаховтор көңүллөрүн республика дүкү суута уопса режимине колонябызда. Дмитрий Булахов 6 аңар, Иван Булахов 5 аңар сылга уопса режимине колонялар болулар, кинилери суут саалатыттан кайдылар. Мантанан бужон Алмаз эрген банга 7 миллион солкобайда материальный хоромнюн толуяктара, эрде корот суута Булаховтор көңүллөрүн 7 онна 6 сылга условныйдык быспыта. Чокускайлар бесте хайысканан кыжымак күйүскө кирердери паром мөңөтө сайынгы тарыбыдан оңолор. Күнгө үс рейси Лена Транстарилти тулурур. Салгы аяныр условия устугда да сыныры таксы чолан 1 тонна тахага сыйын муутур сына 9 мехак агуун салковай болу. Чепчеке яхын ахмасыныларга тарып 6 мехак агуун 5, тахага стермасыныларга 3 тыхынча 4 мехактан такса салковайтан сагалыны. Манайхал ухан жонго 1-10-тан юйхэ састах ого айанын роскута 2 мэхэх сүрбэ, 1-тан кырха астах ого мэхэх 10 солковый болу. Оттан жатай төхтүр хайыз хатнан ледокол арыллах сыры сағаланнағына сына өссө үрдүрі күйтілдір. Бұсыл бүтүр дері тулая хабетер көрүйті сеті хуқалбыт 500-тан тақсы ого саңа жәлінеға. Бұтығынан муниципальный тірілілер кітті болбыт видеоконференция мұнян кемігер вице-премьер Кирилл Бучков етінерді. Туту министра Павел Аргунов білейті әбітінен күн бүгін жиылар очараты қартығын жаттан тақсы оғы тұрар, кенілергенан муниципальный тірілілер 114 жәніл бұттар. Онуха саяпкаларга сөп түбәһиннерен улустар каһыналыргар республикаттан 279 миллион солковай тырылан турар. Эти уопсай сумма сүрбе бырыгына. Бияка тулаахого ортотунан 2 аңар хыл курдук квартиратын кетеһер. Бу атын холбора Туох Приморский крайынан курдуга 10 сыл курдук кетеһи уачара котуру бар. Федеральный бюджеттен эмне бул кайынскага үп катчылабыт, быйыл 155 миллион көрүлөн турар. Бейбит республика бюджеттен миллиарддан такка сумма көрөмүт, уопсая быйыл миллиард 210 миллион бул кайынскага көрүлүнө. 9 айтым бүгінен республика түнен 756 же газ қолбанны бұтығынан сақасырын әлейнелі ақпынырғар. 2 тәнші сүрбе ғылға дерек күйок төліні тарды ғударысыны программаны жүлі әрмуния қайтынерділер. Бұйыл 39 километр ұсталақ газ ұтағын тардар бұлан бар етеніне 2 тәнші кәріңе жиға күйок төлін керега. Мінісерге бүлі ұлғығарғағы тарғатар сетемес аңардықтыра әте үліға 400 миллион сол кобай тұрылын тұрар. Заявка бұтын бердіпіт. Бүгіннер көттін адбор бұғытынан бейді дұғыттығытын қайысын министер сөйтер еті көрілікті. Опсая бейге 6 ұлықына бейге берін тұрыпыз. Бұл приоритет бұғытының қолыбыра ғордың үліғығына түріпчі ұлыға. Оны үйіс ұлығының қолыбыра бұл мәң ағыз ұлыға тұрар. Опсая еті сумата еті ұлыққан объекттар. Бидді бәлірі 300 миллион әқті 10 миллион әқті объекттар болалар. Қалан балайда тоңордоғыны сұтырғы менен бедделен ғылар тәрәхіне қағайыстығылар идеға тұттан барықтыр. Оттан білген түхі дүкін жыл ғылас болар, соғы топқалыр тәрелтелер қыралан тәрелелі қағайыстығылардан әті тұттан әрелдер. Қолыбыра саға агропродукт тәрелтеға сибеғе әйті қаңғаластан ғорын айтын ағалбыттар, ол кірбастанан әттеден қоратылық А так у багатеер на хатеер ребята тут опытные хеп, блин, бляха уже тут ранкем бартлер, хангласур тартлер, чуропчал коллект ахтер, но то уже идея кем я чуга хан был, Джон уже тут тренер на хатин. А то блин тут арга бляха белем, морозин тарбут ин белем тралер, манер тут пока все тоха рев контейнер барлер, аби, олонеме угавут, а то кем булан уже то минус тюрдунин бляхам булан уже холодно скалки килдрехая полер. Бұйыл саға серендердінен түхінші күйістен тақса үтчат армия кәккетегірін ұрылдығанын білген күйінгі қоңбұр көме. Беге корреспондент Павел Никифоров байынкоматтан бұғасы бәскі қолбанор. Павел Дұрабо, жайын істебет.
Оксана кэдэг дорооба бу кэдэг эпидем кудык тэгэнчек кэхүс кэхэ боял армияга бу сака серин үрдүттэн ыңырылдыкта ол иниттен үс аңар тэгэнче эдер кэхэ уон агастырдан сүрбэс эттэрэдэ састаг эдер жон жа баяны хамысына хыяхтахтар алтыни отут бириттен бу ақсыне алтыни маңнайгытан ақсыне отут бире дере билин комиссия бар тұрап билин болдана бихеге бу баяны комиссария акак Сябрыска улуса барбыт мана кийден очарда көрек кайнара кэхэ ботун сулуус балы барарлар лы курдык альбах мустан тұраллар Олыбыра бұл көрек қайын. Бұл әдер жондар. Екі жастан манна бұл түндігі халындағана бары регистрационы карточкаларын беренлер де бұл аллара түхенлер бұрастыра ғықтақтыр. Опсынан бұйылғы бұл көңіз сол ұспат ұғынан бейеқа Сақайрынағы байыны комиссар сол бұячыт Аркадий Савин интервью бербет. Оны істек қайын. Бұл рүйінгі призывығы тәтегінеріп олаққа бұйылғы призывыққа бу көңгөттүгөр 14 кутугу улуу суруяттары призывы паттар ити боллагына үйхаңы генеральный штаб уягынан унугу биги тутухабыт ол серинен химбир токпут ытачыбыт оголор баратчы оголор аксаннара агаябата Бу эдер жондор боллагына кандык сулуус чааскы сулуус балы бараллар деди бак инде сүрүндөн сака сериттен окелиңи федеральный округка бараллар ол сахалинская амурская областтар приморский крайга сулуус балы тактар байына чаастыр боллагына сүрүндөн бу воздушный космический войска салгын самолет сулуус пата десантный сулуус патендик халбах аранга сулуус балы тактарса бу бары де белем бочарттан тураллар аксана Павел Гитнеринин мақтана бын, саната бын военкоматын бұға сибәскә бейгі корреспондент Павел Никифров тақсағырытты. Жүкускайга Сергеляк шасы тәгіркітаны қомналай табағы мүнерісі бір бункер бар болу. Екутс экосетті кәнеке кәміне ордук әлбәқ бөқ сыз мүнелер хедергер білінгеті юридическі хедергер әнан манны кулахан контейнері тұр-тұр, тұстақ бункердар ағыз кубометр бөқ ұғылғын сөп. Еті көнер контейнердағар 10 төгіл әлбәқ. Подрядчик бұд мұсар бұғызегінерге экосети болар. Кинилер буланы бу проектланган буттар ханга улахан бактары туруртаанлар крупногабаритный мусоры интагарга удобный гына орагалар. Аны була бу бияка рынок буттар мусор бут энерга бах. Арендатордар бут албак буланлар мусор бут албак хас күнай тола турар, ихтер бит ёмкастар бут тийбеттер. Аны бу улахан бак турураанлар доступный улахан габаритный мусоры горген чөй бай. Бұл соғыстыта 2-тіншіттен тақсы оға республикатаға реабилитационный кеңетен қанын чәпдегілдер, онын әмтенер, онын үләхеттер, еделерін тағымын үрдетелдер. Кылғыз бұл жоқтағы үйерақты бұғаста қайғы националы бірі екетінен бірір Күрғу Монтессори Нематнан Санкт-Петербурдағы ғударысының университет дәтсіні Натали Андрушенко ғытыр. Үйерақты әхім бұтығын сүрбәхіс есағылымдығыр Италия педагогы біраз Мария Монтессори келдер біде. Монтессори терапия гене кыра саңат сайданерер оголортон улахан оголорго тие толору комплект тух бар оборудование бар специалисттер бит эми атын серге курстары бар биттыр онтон бүгүн именно терапия ден бу методиканы ого сайдытыгар туганарга онна сайдыларга качактагы оголорго сылдан сөрүктан туганарга аналлах курстар боло туралдар Отын бержегестеха ого бий үйрақ тәхнен кейіне дұру бейларынан қачықта қоғылырғы идені сөпке талар психологическай жарғы үйтір ұлыстағы ұстыр біліқ бүті жеттер көрін. Территория возможности ден социальный бірейек. Ого жоғырын сайындаран технический қайысқалақ иденері таларыға. Бастығы сатабылларға өрінеріге. Терақ болар көмі программа. Социальный бірейек Саха Республика. Келер көліне. Тус сыллах фонда таттан 300 тыгынча суммала гыраннан. Онна сайды сола общественный тарихты өйян тәрелінне. Бегекінлерге кылгас краткосрочный курстары өрете хаджабыт. Уан хайыз ханан, уанна әбейтін бұ психологической кейіні кітта біргер өлі хәммет. Бұ тәрәхінгі бігеха осқолаттан учталлар, оны тағынан әлбақпа төріппіттер келәннер, бұ манна оғылырын ағаланнар, проекті кітіндар хаджалар. Үш күн ұстата, ұлыңыз бары да әлектеріттен кәлбет ембілей. Оны дұробияларына қачақта қоғылар, идені талалыларға. Түхі күз болып тренинглерге, дәріптаныларға, психологиеске көмелерге сұрыттылар. Анал құрғықтарға сұрыттардылар. Мұна ұғылыт қолыр кейден ұжы бәтін елетінен оңырын көрін ол оңығығын үйдзе барды. Он тут на астына, он тут хамысы білевіте компьютерге, эти приложениенен оңың ордылар.
онолохонор түргенне күчүсө беттене бартын түргөн майдык оңордулар. Бирекке оннорттан госет тахтыр гаддылы. Оголору 5 группанан араран жүтөрдөр, оны волонтёр оголор арыяллатылар. Оголор обсенен ше байтык ылсан үлелетлер бир группа бут 100 группа оголора. Онны волланы ди саңа электроника дени бир холор бебитигер ханга көрүү диханы бут бир ха холор ник электроника тока час сок болан ниге ханга көрөн эти вото холбан көрөн ха астында. Bilinçli kimi ide üler ahadiyen atak sahne bildi ben. Olak sayıdan istekan ayı gün tün üle bedenk salalara bıtır kayan tuz tuz pa ide garak sani heller. Mekhima tuz kimi kota liye karakine bedigestek gornay. Создай сам ден кылгыз кемедях кинен устуга малар устага курахта хинтеритлер. Тирехин дойдурнен билдирилиби театр сылын итнен ытылынна. Сихили Тамара Сметанина сыртыдыр. Мендигин хелегин алгы сынялан кине бу брайыгын эшчә аспыцылгы сагалап дебит. Тирәчеләр бастан күрәгә бәйләргәр кетәхтән идарыгынан баран, амма сонун тирәхен болын дигән район кинегәр ыдан көрергә санамыттар. Кеһи җон биле атын үләләре көрән оп таганлар кайып таганды онна. Тур дәгъну сын җон интриге гиш, онны дальше бу конкурс эсе таганы үлдетен әтле хайнырын һәр Петербургская интаханны тарих биткән эреннәре. Күрәхә обсе төтнәлектән тоғыз үлек ирән җиллү сибәҗүлүгәр көһнүләр. Манна яр җордах җөнүләтен җукускайттан кине уна театр артыга Игорь Говоров сыналастам. Кине чаанты бәмти кухняны билер ки бүгеннән ту операторская көдү тугу режиссура актерская игра онна ту вот күз хаддах турагына инти әлбәгъне нюанстар булмыйдыр бу бәм кадәр абикина остук любительская булган үйдән торамы он хаятым жүлләдем. Эгенген эти эти кине булдыгына үшөй бай сюжетта итне булдыгына даже полный метр ура коеп балансыны кине генә. Он эти агадени. Агаден кине. Эми ки тарир. Бугуртуп мәндигеләр сонун сагалаһаннара җан бәйрә белән ылынылла. Салгы бәрәек салганан өссе сайдан надатын әттиләр. Сусан обсуждениегеннән кепсәтегеннән осы республиканская кинофестиваль оңоро кайынден болла. Онотан сайын мәндиге хиригер дем буланады бит. Онтон күрә гран-при дугатын амматагы нуро театр остубут өһүн кинет алла. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, филиал иткен, саха телевидениеті, амма. Мучаска сахалы тылынан тақсарсану музейтен нег, бігі берілер бізін көтітімен, келер эфирге көрсе оқа дере.